Otabagoeti, okwenyora abe. Buna ore omoremu bwa ekemonto bwa abasacha. Kei, gokora ki nkarasete ntari gokora kende, Eh. nomosacha nkoboa. Aha, kemu Yes. nto. Uli- Ulijua kuandika jina yako full ukiwa class? Mm, kitambo sana by the way. Kerasi nigo kwamanyete korika erita riao full. Kare. Kerasi totebeire enga iga. Six. Kwani omoro Seven. narenge. Eh? Korwa pre, pre unity. Omanyete kere togokina mang'ana aya gose Grade mbe one grade nkeago. one nkengo pre unit Nursery, ogochakera pre unit. nursery. Nursery one. Mm inche nkorete iga baby care. Baby care. Ee bono. Nkarua ororo ngasoa nursery, nkarua ngasoa pre unit, nkamanya gochwata one. Aye bono juzi gwasoma aki iga. No. Baby care. Baby care ee. Baby care omanyete namafuta okoyaka. Wacha wewe. Baby care ne ekerasi ogosoa bono, keria nekio ogofundishwa gwetinyia Day care, amamiri. gese nere day care. Day care na baby care ne ebinto ibere tofauti. Tofauti ya day care na baby care neri? Baby care ne esukuru, ekerasi gia esukuru. Day care naria ase okoira omwana orendwe marogoba oirana mwana oria bado tarasoa koenda sukuru. Day care nero baby care. No. Wah. Day care nero baby care kebuti. Day care tekoba baby care. Gose inche maete. Aye Day nkwarenge care- okora ati nkwarenge oo. Eh, eh, ngise nkoro. Nkwarenge oo. Inche narenge oo tiga nkwane rende. Okay, ugakora day care Ah, ugasoa ah, tinchieti day care inche, baby care. Kemuto day Bono care. oche buna aye bono iga, wamwe nabo ogochaka ebiasara bia day care, ebi mbiri sukuru. Ogotebi ee nabo enga obombochi in short, ogotebia abanto eploti buna inche mwane nimbwate eday Ntigere care, abana. entigere abana, marogoba mwacha moyie abana baino. Endagera bagocha nero gose? Ee, bagokoretera. Bagokoretera na obocontainer oyonde abeke omochere, oyonde abeke naki Iga- ense eyio yakogonkirie iga. Ebi nebiasara ebiya. Inche nogotangaza ng'aki, ndetera abana. Ndetera abana, ee bono. ndetera abana. Bono omochando ninde noro, tomunyokera ndagera eria. Inki? Tonyemunyokera. Kwani kuna shida? Je, endagera y'abana gese ekoba engiya? Nense ensi. Gese ne ritoke? Tomunyokera Ata ndagera eri. Narora orapangeria omwana obooro. Bono tomunyokera ndagera eri. Ase ki? Bono totebe ebiasi. Omo omo mama omwana bagopambwa amabere. Ah! Ase ebiasi. Mzazi anaweza fanyia mtoto hivyo? Oh, ni chakula. Si ni chakula yake bono si pumping ya maziwa ikapambwa amabere amakwenda egasi. Naye bono buna rimonto ri'edaika, Bono eh, omo- oyo- omo- ebiasi ebikorogire namabere aya. Aye ori naki bigwa. Eh, naki biasi naki amabere aya anga aye epaketi. Aya tari ang'ombe. Lakini it's very nutritious amabere aye. Nonye. Even for big people. It's advisable abanyagitari ngo advise bare. Eh. Kero omoka akogonkia omwana naye kwagonka ake. Naigwete Simba Arati ogoteta richeche. Ee. Simba Arati natebete egento ekio buna naki korera abwo. Bono tiga ndakobori kwarure day care okenda nasa day care Mm, baby care. egento eke same kemonto nokana Day, eri- day, beka day ne rituko otigane. Baby care bono ere Okarwa baby care Nkana ogasoa nursery, nursery nkasoa pre unit. ogasoa pre unit okamanya gosoa one One. okamanya komanya korika erieta riao ng'a Eh bono. Naomi Kemunto. Eh bono. Class gani ndio ulijua kuandika jina? Korwa pre unit. Pre unit unajua aje kuandika jina? Eh. Pre unit no mwana omanyire kobara buya. Aye tata. Kwani sukuru ki gwachiete? Tingokobweka naye omete osomete Matongo dispensary. Ncha nche ndaraja mbili. Ndaraja mbili? Nche I was in Nyakoe Highway. Nomete Nyakoe Highway? Nyakoe Highway iyo shule nini na leading mtihani? Eh, no narenge pre unit. Engaki eno konyang'eri goetia amatemo. Kabisa. Ulikuwa Nyakoe Highway? Ndo ilikuwa inaanza hiyo time sasa hata. Ah ah ah, ilikuwa to tiga ting'e expose rende iga iga ndanyone Expose ya expose. bono. Yeah, yeah. Rioka, ga Ah, ah. rioka. Lakini ne Nyakoe Highway nkorete So pre ulipenda unit. kutoa Nyakoe Highway? Yes. Ulifanya max ikiwa out of 400? Of ama course. Out of 500. 500. Out of 500. Eh. Njoma ethira ko. Ndi wagota. CBC eri enkoro. Nabo enga bono buna chigari echi okonyora egari pare ere Subject. ekei eh, kumbe na ekei eri ya kare tari ya rero. Ekei eri. Eri ya kare tari ya bono. Gwakumia naki, naki egari eye yagotaiga, kumbe na ekei eri twaonchokana nere ntwairanire oo. Inche nakorete GHC, Okay. CRE, tinkoreti social studies. Toko social studies nao GHC bono? Nero oyenge GHC, Geography, History and Civics. CRE. Eti civics. Ah, ah, GHC. Geography, History, History, CRE. and Civics. Ah, ah. GHC and CRE. CRE in Christian Religious Eh, education, I Lakini know. GHC, Geography, History and Civics. Eyio noro omote- omo- omoremo nakorete. Ngakora art and craft. Primary art and craft. Ii amang'ana a modeling. Art and craft gute okorwa high school gaki. Primary ngakora omoremo okorwa Kikwetu. Okay. Eki na ekegusii. Oche art and craft, music. Music primary. Yee. Inche music nginyekorete high school bono. Bono high school yaito nyabwate music. Yabwate agriculture yoka. Agric Morebe. business bagoka agric business Eh. optional subjects. Eh. Nang'o bono keri? Agric business computer yanyengo. Inche ng'ende computer. Computer ng'ai okorusia Igo computer. bono computer kai gwacha komanyera. Inche nonya computer timanyeti ntebi gotype eri. Inche inche mbari bagochaka bari ng'aki C, C, ekeyboard eke Iko wapi? ntete korika people nkorike P, Kwaratimoka. E, Ah. E, ondore ase ngotype orekodi evideo igo ogoseka bokora. Eh. But kuna watu wanafanya hivi Eh, bwango bwango. ni, ni gift. Ah. Si gift because inche buna ekero nchiete high school eh, form 1 computer ere necessary lazima onyekore Form 1 form 1 alafu bono kero okwenda form 3 riria ogochi gochora chisubject kwamanya konyichora as a subject lakini computer form 1 ere e- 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 lazima mo- momanyere computer ororo computer form 1 form 1 mpaka swimming was one of the lessons Wacha It was mchezo. one Kwani Yes, mpira gwasomete high school? high school Mpira tobwate high school? Igo tomaete esukuru nsomete? Ah ah. Jesingo. A national school. Nyabururu, No. tobwate swimming. Eh. National school. Eh. Kereritai national school. Eh. Sironga? Tari Asumbi. gusii, tari gusii tiga ngoko ngokeria amang'ana. Ni A school national school etari gusii ere Nairobi. Nairobi? Ah, wewe kusoma Nairobi. Nairobi lazima onyore marks 400 omanye kogenda national school. Igo bono tinyoreti 400 buna nde iga. Okanyora 400? Eh, kwani ondoche ritimbo bono? I was in a national school. Guess in national school, one of the best in Kenya. Starehe Girls. No. Mang'u. Mang'u ne abamura. Eh, Alliance. No. Almost. Close, close, close. Nere gochiatanga na KCSE siku hizi nkobwera Alliance. Ng'ise Alliance, Mang'u, eh, ne yabagere gaki korokwa? Nairobi. A girls school, gose A mixed? girls school. National school nebe mixed yokion. Kwani national school tekoba mixed? Tekoba. What do you mean? Hakuna national school mixed? Hakuna. Aye Hakuna? nomaete. Hey, you are Toramanya. Mixed day and boarding. Torabwanya mpaka National bono. school. Yes, in Nairobi. Kenya High. Exactly. Ma State House. Kenya High. Kenya High inche nacha koiga engaseti. Yeah. Ulisoma Kenya High? Nilisoma Kenya High. Kimtu unataka kutuambia wewe ni chopi. Mi ni chopi. I Serious, mean, serious. I was in Kenya High. Obokora. I was in Kenya High. Kenya High. Kenya High. Well, in fact, teri no in Kenya High, the Kenya High School. The Kenya High School. Korwa Nyakoe mpaka Kenya High School. Yes. But class 8 nkorete rende Nyakoe. Abanto Nakorete mbare- boarding. Abanto mbare ma ase industry bagoact kwagweta marks 300 plus. Na? Ase form ase class 8 kwabagweta marks 300. Abanto mbare rumwe. Abange. Drum rolls. Mosani naro omonene. Omosani naro omonene maandisti Ima! onyorete amarks 141. Ima narema! 141 naende akaenda secondary. Okay. Secondary inche achandegete. Kiarambe chia CDF. Eh. Ng'a Parents Teachers Association. Association, Yaani eh, kire PTA. emechango. Eh. Anyway, tuko December. Yes. December inakuja na eh, vibe gete iga yesuguku. Mm. Hmm? Yes. Ah, kero kwaigure egesuguku nki okoinyora? Eyange enyia. Eanga enyia. Enyia. Inche nondora kinde iga. Ondore mbwate stress, egento genchandete. Eanga. Inche anga ki nkobeka esuguku. Hapana. Buna nde iga. Mpaka sahi ama kitambo? Mpaka bono. Mpaka sahi December mpaka okore eanga enyia. Nyasaye ime nkobeche ng'ake kabere. Okore eanga enyia. Nyasaye tinkoba tingora. Naende onyegache onyebeke Ah. lesson. Buna nde iga nche. Nonya na abana baminto already mbagorerete chianga chi'esuguku. Buna nkaransete iga mbagorerete ninche ntaregorera. Lakini abanto mobwate chibesa. Aba inche ntaregora lakini abana baminto barabwo eyanga y'esuguku nimbagorerete. Ebu nikuulize. Which is the first crim- Christmas uli experience ile yenye at least kwabeire omonto omonene. Nki orainyore what did you do? The activities. Kere nabeire omonto omonene. Mm, what did I Abwo do? class eight gochia igoro. Class 8 gochia igoro. Actually egento ndagotebi timbwati memories ngiya kere nde mono about Christmas but what I know kere esiguku nkobeka nde eanga enyero. Meals. Eh. Inche by the way tiga ndagotebi mpaka nka mpaka rero iga esiguku mpaka tonyenye engoko. Engoko eyio nero ng'otomate. Ee bono. Onye kero. Mpaka torosie echabati gose rindasi. Aha. Ee bono. Mpaka tokore koragera tosoke. Mosoke gochia ekanisa. Ekanisa raria. Kote out. Yaani mwensi eh, mathe nini Kera kila mtu, omonto mogende out. chikaze nionye bareka eh. Toende out. Eh, out eh, familia engima. Toende twake bono chianga rende chinyia naki togokora torake ebicha. Omanyete esuguku inche egento omanyete ng'inyorete omonto onye gakare gose nyamorenyo maria akobeka eyanga enyi oa otara okokorwa mpaka etaoni oike etaoni Eh. roundabout ya capital Eh, Onchoka onchoka iga naende oiranaka bono intwe kere twenge abana Eh. mama agotoroseirie akoboka otoro onyenye engoko orosie chips orosie Chips? chips eh. Unajua gaki mwansekerera. Si kwanga najua ati chips zinapikwanga. Kwarure atambe. Nyasaye mana aminete ng'aki chips chikorosigwa. Inche namaete chips na ebinto gete maybe bia abasongo iga yaani. Bigo importigwa. So mulianza kupika chips home mkoro mwana. Eh, mama otoroseri chips. Okay. Orosie amandasi okorwa otopakere chips chiria. Totwarageire twaigotire Aha. otopakere chips chiria because ntwanchete chips sana. Yaani mwanchete chips muri abana. Sana. Nche I think chips ya kwanza nilikula mm, I think nikiwa high school kitu kama form 2. Tikakoseka. Lakini what do you mean because chips kare chiagapimirwe mpaka ikomi para. Araria chips yo yo nigwa araria. Intwe buna minto para iga ase twamenyete para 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 ebibanda bikopima chips 10 bob. Chips mwitu chiacha gocha juzi. Ya ya ngochi arengo. Ngotebi. Noemba ebinto biarengo na ebitunguru mu. Hmm? Point of order. Njo kitambo yako na kitambo yake. Oh. Eh, it was almost 20 years difference. Uongo. Uongo. Pole. Maana mwelewani, ndio maana Pole pole pole. Pole. Kwani Okia how old are you? Pole pole pole. Toka ndao. Pole pole. Pole pole. Na understand ni haya. Kare haya wana chipsi wata kwenye wala. Chikoro sikupaka nyeita. Hey. Akintige. Ah, wa. Inche egento nginyorete e Christmas nakairwe five bob Five. Gose ikomi, eh. Ehe. Ng'ende ngore eballoon Yes, balloons. Exactly. Enyomba etatontiri ya balloon eitari suguku. Aya, eballoon Eh. balloon kwagenda kogenda ng'oena na ebesa iga ng'oe gwe eballoon agogonchorera iga gwachora Ochore. enamba You know me advantage I had? Tulikuwa na duka ya kuuza balloon. Kwamanya gochora enamba kwachora akaballoon egasili karia gataigoti kaba Eh, nkari gosoa igo. Ogokora iga, ogokora iga, pu, kaenda. Katama gwachia goka- gochora, pu, kaenda gwachia gogachora. Omonto orome agochora onyora riri rinene. Rinene ee. Eh, that was fun. Bono intwe twabwate eduka kere nainga abana. Bono enamba eria ye chibaruni chinene twakaruseria twabisa. Ah, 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 ndio maana hatukuwahi pata hizo balloon. Roche enamba eria eria ebaruni enene, Eh. ogonchora kwanyerusia. Bono omwana nachora, Takoenyora. takoenyora. Etoruseti. Because gokorusia ebaluni eri, display eri terarorokana smart. Monto gakoira naende amochenie etoke ebahati embe omonto ochorire enene, okomochencheria rigori. Yeah? Eyio enene na hamsini. Bono mwarorire inki totakanyore chibaruri chinene? Abana bamanye neduka. Ebagonchoire chinamba chiria barusia. Ee bono. Because goko gokora ekwende ebaluni eria edisplay yatigire koba smart. Kumbe oborogi nkare gwachagete. Ing'o? Aye. Inche. Aye oroche korusia egento omonto takeri kowinia ogache. Ee, gakoira bono onye ebaluni yaye ikomi kwamochencheria kwamotebia ebaluni eye 25. Eyene naki. Ee bono, bono ati otiga koira. Twagora chibaluni. Ebitamutamu bire biakarurwe toffee. Tobikereti? Timbimaeti ebi. Toffee. Toffee yaya. Bing, binge chocolate. Okozifikia? Chiko. Chiko ninchimaete ee. Ntwakaonirie eduka. Chiri Patiko. Chiri chire nekeri tiga ne. Ee bono ee echio ntwakarie ee. Chiko. Kwama eh, patiko. Mm, patiko. Ne ice cream eria erisakara. Eria esiringi esiringi. Ee bono ya one bob. Ebitungurumu. Ebitungurumu esuguku. Ii. Ebitungurumu yambia biakarirwe suguku. Ntwakarosiri. Ebitungurumu ebi biakarirwe rituko ria sports day. Tokorigia Igo etungurumu nyakoe suguku. eh, bana okogenda mwenge sports. Ya ee ntwagachire naki totaende Mwa sports. mix ne chi public. Tinkonyora abwo aro, lakini tinchieti mono. Ukwenda sports. Sikuenda You sana. never loved sports. I only wanted to swim. Swim korokoro omwana. Yeah. Ndoche lakini nyakoya abadosi mbaro. Njoma No, by the way, ntwarenge badosi bono aro. That one I can say. Ntwarenge badosi nonya. koros chips omanye goteba ng'a mwenge badosi. Bono chips ebiasi omotoriro gose 70 amafuta ekwende gose 2 liters gose mia mbili mete obogima mbono bwakong'ire okiona Mwafodi amafuta 2 liters omanye goteba mwenge badosi. Okay. Nari mwagatumekire Mafuta gese naro aria okorachora buna esabuni. Anga obokima. Akoba igure risakara Eh. kwateba ya 5. Kondoli. Kondoli, taibo. Naende rire rire risakara riria okorionchora kwabeka ching'eni kwari Kwari Riarigamora. Riaitera amafuta gochia ime. Omaete noroche ching'eni buna enderema. Eh, enderema emboga. Emix eyio na omotere. Nchitaeti mafuta maange. Chirochio kogicha kogicha nochietie e- eharufu ya amafuta chiabeire. Egento getaete esuguma ne esuguma nere etaete amafuta. Nomaete chinsaga nchiri kobekwa mafuta. What do you mean insaga nchiri kobekwa mafuta okiona? Chinsaga ochibeke amafuta ogosaria. Ah, Chinsaga no. o- ogo- Naki okoria chinsaga chitabwati amafuta. Onye kobwate amaringo ogochibeka amanyinga. Bono abwo noo ntari pi. Naki okoria amanyinga? What do you mean? Naki okoria amanyinga? Naki bono ngogo explain. Chisaga chibekire amanyinga. Eyio tinkori gaki. Bono eyio nkori mwarenge esuguku. No ekio bono Eh, before. Gwansera matara 20 abwo Eh, gotira gotira. Omanyete eh. esuguku yang'eire. Eh. Omanyete naende ndire eraike. Eh. Esuguku yaikire aro lakini besa te. Teiyo. Yaya naki etabe teba because esuguku emo ogo save towards esuguku. Gosave naki? Esuguku okonyora mwebangete. Yaani obwete Bwebangete nonya na omoibori ebangete mapema. Abaibori Bwebanga mapema basoete sana. ebiombe bakoegwa emasi, bakoegwa amafuta y'esuguku. Kwebanga araria omoibori akoenda iga aria obosoku tu ogore akabosi karia agake kogicha harufu esoke ng'aki nainwe mwarosi Mwarosi kende. mwarosi chapati Eh. that was it kwamanya goonchokanera bono gwachakera mwa oyonde Kwaragera. Before eh eh before bono esuguku nki mwagakorire the night before esuguku? 24 botuko Eh, 24 botuko. nyabururu ekanisa Ekanisa? eh, twagochia emovie ya yesu Ah. Twakora. Eh. Twaenda goiriata isiko. Mwakaiririatire. Nakumbia ebichuri. Ngotera Yes. ki mwagaterire? Ai, ning'inere. Mambi ne Christmas kiomera. Mambi ne Christmas kiomera. Kumbe mulikuwa nayo kwa. Oh, eh, eh. Kumbe Yeso ase ogotera okwo roria. Okwo mwatoiberete. Inchera ng'a. Hizo ni sisi tuliunda hizo ngoma. Mwambire Christmas ki omera. Omera ning'o bana. Omera ndimaeti. Lakini do you know on Christmas day sasa rituko eri 25 igoro igoro. Eh. Onyore obokima na esuguma. Togokuna. Togokuna Okay. Bono nengori kware. bogwansa kobua amandasi. Ekeene. Jaribu we 25. Tingokuna pi. Obokima esuguku. Na esuguma egetarambese. Obeke obeke agatunguo oko gatonye kuninyana. Nomanyete esuguku buna ntokwaa suguma pi. Pi. Na toitwa afadhali batokore. Afadhali batokore pi bono we are ready kwerwa buna Yeso erwete. Lakini bono tiga ng'o ndakoborie. Kwanya konywa ama kwanya konywa amabere amaruranu? Mm. Omokora. Mokora bono ninki? Tomaeti mokora? Mokora yaya. Amabere amaruranu abekire amanyinga. How do you even take that? Gaki surely inche ekiogokora mpaka okonyira obosio. How do you Kwani take aye that? nomogusii? Ayio akisi? Ama pure Kisii. Pure naki otanya konywa omokora? Inche manyinga tinkori pi afadhali mm. o, Amanyinga ago- agosu- agosu- agotundu egete nkereo gekorosigu kebwate aka akaro iga eke kende kiabegete oko kwanyegeria amanyinga aria iga tabwatana riare hot iga koumora koumora amabere ime amabere amaruranu. No. It is very sweet and nutritious. Inche afadhali onkore afasali muninyonge. Igo nonya amabere manyinga akarangire nkwane kori? Tinkori yaya. Nkwanya kori? Nanya kori ne ntinkori. Manyinga is very sweet. Tinkori. Agwansa buna agwansa buna eliver. Ah, tinkori. Asa That one I wewe can't. hujui vibe. Tinkori Wewe hujui nyasaye. vibe haki ya Ah, Mungu. ama amanyinga iga amanyinga amabese nyaroche. Ogokaranga bono. Na karangu yani the fact Aba- that buna na amanyinga tinkori. Noroche buna rigena ria engoko ogokoroga iga rira rira amache. Eh. Riri gokori gokong'ea gorikaranga riabwatana. Amanyinga naro nabo akobehave igo. Tinkori. Huwezi kula? Siwezi. Hakuna kitu tamu hii dunia kama damu. Trust me. No. Hmm? No. Try this Christmas. I will not. Aya twane gechinjio. Tinkori. Okori. Tinkori. Aye nabo nkobisa nkoe ori otamaeti ng'a Tinkori namanyinga. gaki. Yeah, yeah, I can't. It's crunch. Eki negento okobeka nonya. Bona you're making it even worse. Yaani mugo explain muna naki amanyinga arabe crunch. Naki Agwansa. amanyinga agonchika abe crunch. Oroche oonche amanyinga aria orabise. Okonya koria buna chinkara. Okobisa. Tinkori. Unajua hiyo ni kitu mnapigania. No. Naki You okoria can't. ama I cannot. Can I dare you? Christmas ing'ende Tinkori. Kwanza nya- nyakoe gechinchio nkero. Tinkori eh. Mbuche amanyinga ngokarangere. Tinkori. I can tell you for a fact tinkori. Eyio nonterekere ebesa nse tinkoimokia besa eyio. Inche naende otaikori. Nsaga Nonye tibeke- chinsaga nsaga tinkori. tibekire Even amanyinga. chinsaga plain tinkori. Tokori I can nsaga. eat when it's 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 really necessary but tinkori on a normal day. Nchinsaga. Eh, because chikondorera. Gaki gaki omonto. Aki chinsaga chikorora. Chinsaga chikorora. Eh, chikorora nokaranga obeke sijui mbona sijui mbona chisaga chigocha chiandorera. Inche neba Saga omonyenya toikori. nkoigwa chikorora. What? Aki. Inche omanyete naye kwanza monyenya tori gwansa. Gekoro ere too soft. Otete bono endoro. Chinsaga akabororo nkeri Chinkori. chigochana chiro chi ochibeke bono gose ochibeke omwongo. Ochikarange na omwongo. Ah. Bono chinsaga nachi ntari koria. Nsaga toikori. Mabere abekire ma mokora toikori. Manyinga tinkonyara pi bono. Manyinga toikori. Engurue. Mm, ere okupok nabo nkori. Igo omonto agotegeire engurue. Okupok nabo nkori. Yaani ah. Iga epoke ero nabo okori. Epok nabo nkori engurue. So sahi buna ore omonene iga. Which is your package yako ya food tuseme Christmas ni gani? Yes. Bado it still remains mandazi chapati? No, no, no. I don't even like chapatis today. Yeah, chapati is list of my favorite foods. Ah, bono iga nki? Yaani esuguku bono. Esuguku bono. Rituko ria Aye bono esuguku. for you personally. Yeah, as a person. Um, engoko. Engoko. Engoko na omochere. Mpati ki okoria engoko? Ngoteiyo Your goseka. favorite. Ngoteiyo Ntebi goseka. yaye nyene nyene egesindi is okay. Ngoteiyo goseka aki. Ntebi yaye amagoro ebirange. Emondo. Mondo is everybody's favorite. Sijui Yeah, I had like it's a taboo omoisike koria emondo. Motakeri kori mondo. You are not supposed to take Do you know me I go to the supermarket ninabuy gizzard za kuku zikiwa zimepakiwa. Chimondo chinyinge. Eh chibekire iga epacket bono iga kwagora chigizzard chioka. E supermarket. Eh bono. Nache tunakaranga chimondo chioka chi nari. Unajua utakuwa kichwa ngumu. Already I am. Mondo mwana mwisike tutakeri kori mondo. Ekamakara motombo vyangu. Yeah. For real. Gotamua. Gochiko? Gotamua. Gotamua ninki? Kogotomu. Kwanga Oh, gotomeka. kwanga gotomeka. Bono ogotamua. Bono nachagete kwendi kori kinde omwana. Bono aye onyore omosacha. Okay. Aba akabwate problem. Igo oyo mbwate abwate emechando. Orache komokong'eria ebigoti. Ah. Nong'igwete? Eh. Bono omwana omoiseke otakeire kwaria orobaba wing. Roba ting'ancheti. Egento Orobaba nsigete nekebwato. na ebire ekerengo nkeri gwansa. Ah, ekerengo Emondo. gieso okogoro oko gogotacha nse gose Eh, eh. oke steak. Kori gwanse gogotacha bono na Nakwo kori- ebigoro biria biaye iga nabio. Nakwo kori- Bono riria nko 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 riria I'm fighting for my life korigia enyama aria. Bono keri naki gekongokia eh bono. Ebiara ama. Eh nanya gokora iga. Bono keri naki gekongokia. Keria otakeire omwana riria ekobera onya koigwa ng'aki kiaire. Eh. Bire Bono nigo keri abana. ninche bagotigera. Kokonya gosamba namara. Mara tangoko tingori. What do you mean? Naki okoria amara y'engoko amara y'engoko since time memorial naye ekemoni. Gaki gaki gaki. Ntuminto that's what I Inwe know. mwang'aire koa ekemoni Nere omokumo, bono nintu twa- gekorem- gekorembe mpaka gekorembe. Yes, thank you. Ndikori. Amara. Amara ekemoni togokebereri twakebekera echumbi Nigo bono ngoteba. kiari. Noroche engoko buna nanyenya nakora. Eh? Kwarusi ngese kwarusirie egento endoru kwarusiri kando nini nini nini. Amara aria nkwae kabwate na echenge eria yonsi pi naye gwonsi pi. Egento egetang'ani na okong'ura amara. Ng'ura amara. Orusie ebinto biria bia ime. Ng'ura amara rusia esike. Renta egechanga. Oh my God! I'm very serious. Renta egechanga gose egete. Onchokananie amara aria nyarap nyarap nyarap. Tataete nyabeke amakara igoro. Eh. Tiga ayere heat from my side, Eh. from afar. Eh. Agonche omorero korwa are, Eh. konya kogonchora. Konya goonchora. Omanyete nabo okoranderera amara aria ebite nonya four. Bikonya koing'ora ng'ora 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 choma. Bono ekero mara choma y'engoko. My friend Mara choma. Mara choma y'engoko. Eh. Aywo onye na omosacha ogwanchete eki negento getang'anete kere akoroseria. No. Culturally. Omosacha onde bwensi orankarangere amakwerende. Amara. Komanya tang'ancheti pi. Oywo ang'angete. Amara. Oywo ngonseria are. Aende very few people babwate expertise yokonyang'ura. Bono aye ore Orosi- obwa ore expert. Inche ne expert. What else are you an expert in? Korosia omotura. Moroche bono kera em- embori ya yanyenyirwe gose enyama yende ekoenda chikoni. Bono nkoirora amara aya amanene. Aye naye Kwanyang'ura- aye embori Eh, kwanyang'ura. kwarusia obochafu. Eh. Kwamanya korenta amatumbo, gwakenya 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 konya kwanyaberia, gwasoka. Gwatai moino na moino, echiko. Omotura my friend onyonyore. Hmm? Omotura oria ngocha ore kwa amanyinga ime by the way. Bono, eye nero basi umeikuna damu. Mu- Mutura mingi ya Nairobi ni damu. Omotura oro nkare nasaineti a deal that I'm never eating mutura again. What are you saying? Natiga. Bono aye kwarire bono amara Omutura nariete yes but Kwamura nasain amanyinga netaim ime. na I'll never take mutura again. Kwamura okokenya ebitunguo kwa mix amanyinga ime kwamura. Komora bono Gwasiba. amara aria ime. Buna akoyia bono yaani Bono eri mutura. aria ogokuniga ten. Iga. That's a business idea. That's a business Yeah. idea. Aha. What was I saying? You are saying, You don't remember. you are saying Eh. Ng'onyore omosacha ere ogokarangera amara. Eye aye oitang'anchete. Okomotiga? Bono inki arengereria? Economies of scale, omanyete uchumi yabeire embe. Pause, Ase engoko pause, egento ngegoita pause, kegosuma. pause ndae ndaenane epoint eyemo omakoenda etwe ebese gwatigeire. Economy teri mbe, naye otabwati besa. Yeah, yeah. Kama serikali inalia. Serikali gani? Serikali ya Ruto. Inalia? Inalia sahi. Ruto ye analia? Tebwati, nonya Ruto nkorera are Tabwati, tabwati besa. nabwate. Baba oetang'ura onye Naki bakore. Ruto arabe tabwati besa? Onye inche timbwati ing'o obwate chibesa gusii. My friend it's bad. Bono Ruto naboru chibesa? Economy nembe kemonto. Ruto Let me tell you. naboru chibesa? Nari swali titong'iraneri yes or no. Ruto naborire chibesa? Tabwati bono. Akorera. Is my friend nkora ng'akera aro esimi onte ng'aki okioro notware kende abwo. Ombekere. Nainche omotebe bono igaa. Orabie ome Aki. onye ong'akere 10 minutes ago. Okwang'akera nsayi natomire erent. Onye ong'akere Ake igo. mapema ake igo. Tokomotebia baba naratomire akorere amaandamano. Christmas. Christmas bono twamanya gocha etown tobogore chips bono twaragere Bono abwo nabana boka baka ama ere tari gocha familia yonsi. ere bono Mambia na abana boka ee Aha. twachakera Nyakoe hotel pebo Mwasoa ime gose ee mwete bono osukari? ime kwarorire Aha. kwenda goakana Nyakoe hotel Emiko gendi enyange emari. Chiranda rundi chire. Emi enyange kwanza. Enyange nomo. Ee enyange. 100 bob. Ee bono. Nyakoe hotel chingaki echio. Omwana agotara nemi. Ee mama agatoire esiguku mia tano mia tano. Mia tano mia tano. Ee. Oria aro obasaleti. Bono ngotara tosebereti bono esuguku lazima Kora omwana ogotara Ee mia mia tano. tano gose mia tatu. Orabe barimo. Chibesa nabo chigokobasora. 500 mtoto mdogo. Gaki tiga gonkora. Twagenda pebo. Gwakana emi. Gwakana emi engaki eyindire mpaka yenge 50 enyange ase omwana chiri chia abana. Kwagendi. Onyore pebo tokonyara kogora ndagera because ere chibesa chinyi chinyinge. Naende mia tano. Eh, noire agabai kabwate chips ime kabekire tomato ne ejuice toengeire. Juice eria yokoenga. Juice cola. Tari juice cola, ejuice eye yekwende Ekwincha. ekwincha. Aha. Kwadeluterigwe obekeire. Gwakana kwendia enyange, gwakora kwenda ebirundarundi. Ekero gwakanete enyange ebirundarundi mbosa. Oh, bono Eh. ere package full. Tari package, mbire ogwakana ebinde. Kwarorire? Biri buna eri e- keri giogotuma naki gekorokwa Bouncing castle. bouncing castle ngwakana ore nere gose na hamsini. Bono gwakana obwa activity obwo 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 gokorosa, kwenda ase gete iga, kwarusia chips ne ejuice kwa Kwa- kwanywa. Gogokora naende kwaira Naende kwaira gwachiesa. eh gwachiesa. Rituko riaera, kwairana nyomba. Can you believe ng'a inche buna nakina mpaka nacha koba omonene iga namaete ng'a hoteli nchire chibwate ebirandarundi ebi ebinto ebi nakabirorire eshow Eshow eh eshow eshow enyene Eshow. ehe. Eshowground eria ya ye show stadium nonya nakarora chinyandarundi eri ne chimerry go round but ati ku hoteli mi hata hoteli kumbe Eh chikoingia. nyakwa hoteli bono nero twagachire tore abana. Inche hoteli ere nacha gosoa ko nasoire ndisi TV ekene ngogoteba. Igo ndisi TV rende ne Nero esikwe. Nero yacha gogokonya. Nagetire iga omanyete nka buna okorwa nkanyangena hoteli etang'ani La Serena rogoro aa La La Prima konyetete igoro Mash Park Mash Park eye yarenge are. Eh, nakarora abanto bagosoa gochia hoteli echire nateba ebi buna Illuminati Aba gose chinde Wash Park. oyo tiga otame bwango atarakorwa ekeng'wanso. Ki? Kwase egari emwamu Eh, Eyio kwisha. nedebo. Eh. Gaki gaki obwana. Bwane Ama ni lakini kusota. bono obwana gose nobotaka nobotaka. I think nobotaka. Nonya ninche ekero nenge omwana nagajajirie abanto sana okorora omonto iga kwanza omonto amocheni abeke ebete egoshine iga. Oyo nedebo. Oyo ebete nere ekong'usa Inche kwanza chibesa. chinchara echi kitambo omonto gwakari cutex. Iga. Kwanza abe aake red. Eh. Abeke na Eh. Ah. Oyo yaya oyo nomobe. Omonto amanye gokusoba. Eh. Omorure. Amorure naende nabo twateba. Eh. Nabo twamoraga. Eh. Aye ase okobana nki gwagakorire? Ego depend. Eh, egento egetang'ani eh, echristmas goika togende ekanisa. Abakatholiki. Ee, ncatholic. Ng'ende bono. Abwo nabo okonyora naye nimbwate ang'e 30 bob. Gose 50, nteme sana. Aye abwo nakonia abanto. Igo ebiasara ebi bia wash wash nkare gwachagete kobitaka, ebikwangete. Ebiang'angete. Otomwe eduka, ndire nagatomirwe aro naira nateba pesa imepotea. Gaki Kwagacha, kiasi. eh. Noitwe bicha ochigache. Ning'itu ntindeku. Togochiru. Ebesa eyasira. Eh. Buna And you stand with your one ebesa eyasira. Egento na- nanchete pi, ebesa enyise. Ng'egwe rinoti rinyi iga, Eh. eri riasirire. Ndigotoka. Afadhali bamanye bakoe rikoro. Nomanyete ndiro gaki omodosi oyo narache abochie eclip eke. Ndiro narigetwe egasi ase egento moja aria nakonirie ebagete. Buna omonto akong'a rinati rinoti rinyi, eri nkorabeke ewallet yane, Eh. ntaraka sawa, Eh. eri nkogacha. Ase enchera rire rinyi. Rinde rionsi rinyi, eri ne Utaiba. ewallet ya iyo naiba. Esabu mbuya nachi gose nkore ki, Eh. lakini noti mpya, nabeka kando. Eh. Namagwa nagakeire abanto chikegi, nomanyete ekegi? Ekegi nimenye maete. Egekombe, bono ngwaka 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 ngwaka, nkorora otindire namente amache. Ne jug shh. Bono by the time ngokora omotungi oria Kwari kabire rimo eri. nonire nainche amache ane chijagi ibere. Watu wa Kenya, Are you serious? I swear. Maji jug mbili Oh, neti ogakora. ngono nkodeliute gaki nonchete abanto mbatinda mbasarie riba. Oh, you are, you are caring. Eh, Ah. ogopima iga kwauru- kwanyaurure asonke eh, riuro riuro, eh, ya. Kamachi kwa mwere hii kegi naka nilikuwa nimeweka kwa jagi jagi hapo ino muntu onotisi Eh. ebu leta Kwaira ni bana bwangu Namutebi. bwangu. Eh. Omonto buna agocha gocomplain iga. no lakini ogompima Ning'o? oyo tindire oyo tindire Eh. maji nusu nusu mukate nusu Igo nabo nusu. bakare gokora igo bori. i think Have you been a victim? Kwanya konywa ekegi igo buna ezi gose tori gocha kwanywa kega. Ekegi yaani ogotest. Onye umere bahati mbaya. Ndire naende okobona omonto ng'aki ah! Kwani kikombe muli igoro mwaigorete? Juu kebekire amache okoigwa ng'aki okora ng'a omotungi oerire. Kimeisha mangu manguvu. Igo na Amache amache goika akuniri. amentwe, eh, Eh. lazima. Na ndio maana sipendi kuwekewa keki iko kwa jagi. Eh. Ngotaka omonto ontaperi korwa iga direct korwa agatap karia ime direct. Tapu eria ime otakomora amache. Ah, huwezi nini. Ase nabenga nabenga omotungi bwa egasi. Eh. Toko- Tokonyara go Ah. Wow. ekegi nabenga egasi. Eh. Ogofunga omotwe oria iga nabo ngo Oh, kegocha kere sealed. the seal buna egasi. Ah. Kwarusiaga kwarusiaga plastic. Maete ekegi nagakagire ninki? Echang'a bachenchetie ekara. Ah, yeah. Bakabeka Kegi ni agafood kitu kala poa. iga ekaba buna In bono. fact in Africa iga bache bachaete ekegi. In Europe, in America, keg ndio number one beer. Twaratarire. Anyway, au. Igo nonywete ekeg Europe. Yee. Au. Ekeg esikire ng'umbu. Eh. Ese nonya nagechakerete. Okamagocha. Okamakomanya amache na bakobe. Anyway, bono kwaibire ebesa nobwate 30 bob esuko. Gose 50. Omanyete ebesa ngotononia omoiseke. Mm. Ke. Ene emiaka ere ngobwate mpaka ogotononia abasike. Iga abasike nkare ochagete komanya. Bono ntononi. No, ase naye rinde ase gokobekera omogoko. Eh. Omonto ng'a ntononi. Ntononi. Nche- nche. Monto okobwate. Mwagatebana naki gokong'a ing'a ng'a ng'a gokong'a otang'eti onyore abana babere babwataine iga. Maganda. Kwobua kwobua Obwate kwamua ebiara obwate. eh kwobua kwamua buna ogocha gokina onyore abana babwataine. Inche nakabwatire iga echabati yane, namoboria ne echabati otagete? Nong'anchete? Eh, nanacha iga, nanyeture amate ng'a Bwata. mbwate kare. Omonto anga koria. Ah, ah, tulikuwa tunakula hata mimi mtu alikuwa anakata kama ni kwao walipika unachera naende oture amate naende naria. Tinkori. It was normal, eye enge Tinkori. normal. Yaani ng'aki show me you really really need it. Mm, oh. Inche tinkori. Okorie. Tinkori. By the way, obong'iti Bono. obu. Onye twagachire daraja. Ndache nkwane sari. Ntebi aye. Twachora amasabo. Omanyete amasabo naro aya y'emesi, abanto mbare omosie omanyete ng'aki okoriegwa. Mbare ekero ekero ogosabora omosie, mbare bakorusia iga, batari gotakuna iyenye netoke na maganda, bago bagorusia tu ba bagotuguta. Lakini mbare baria chi bono chimaisa buna okoru- Chigirainda. okorusia okorusia eri kwarusia Kwararia kwende gwa- kwaranyete kura kwamanya gotuguta. Abanto abwo ntwabanchete. Tari toria okorusia ng'a Chwa chwa chwa. twagenda twapika Bono risabo riria okori okori okoributorera ase gete gati iga, kwongoria aka iga, gwatigara na akanyama gete. How bad was the situation? It was bad my friend. Gose chimbande, chimbande twagakora keri tokong'aina abanto ng'aki, etwate mokorunga tochiosimeka. Eh. Kumbe ne Kwenda emesimo okorigia. kwanyerusia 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 mpaka kwaika ase ere white, Eh. kwanacha. Mwari. Kwari chimbande. Gwakarire rikuba because that's what nawe agatebia ekero ogokina buna ore chimbande gose omosi bwe bwebande okorwara rikuba. Ah, intwe Bono bono intwe rikuba. akarire because obwete korwara rikuba gose malaria. Intwe bono bitisho ebi mbiakabaikeire. Mbiakabaikeire. Mbiakatogo mbiakatogosire. Eh. But it was bad. Omanyete I remember, Ekero togosoma daraja mbili eprimary, nakairwe lunch ten bob. Kera rituko. Bono ogoeta saa kumi na mbili aria daraja echire okomanya konyora abang'ina bakoroseka ngumu. Ten bob eyo otakeire orie egitheri lunch time. Lunch eh. Komanya oyo omotang'ani kumbi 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 bweta, kwanyora oyo kabere bono chi naria agochiyora. Aende kumbi kumbi gwateba goika moino koirana gwateba tiga ngore eyemo ya five ntigare five la Lunch. kogoreka ngumu eyemo kwanyari goika esiko egeita gia esiko yane koirana koyeyende Because yansire mono. lunch yaika Tobwati kende. twagachire daraja twaiba twaiba emesi Moibere abanto bakoonia emesi daraja? Ee, twaiba tware lunch togotenena iga abange ng'a okonya gochora okonya gochora kwanyorigereria naende kwairania inse bono tore abange abana abange nabo ore Motebane. magega ya Naro. napiki iga namoereria chimaega nanya gochora nanyochora nanyorigereria ekero namoereria ange etato ateba ah hii miwa haijanifurahisha Igo etabia enkero ochagete. Tari yare. Ereria eye Eye. Kwani inki nakora? Eyio. Yokoiba emesi? No, Yo- siku hizi siibi miwa. Tori koiba. Ngwatiga. Inki ogocha koiba siku hizi? Aki nanya koiba. Togonta inoe roho za wanadada. I'm saved. Ah, ah, togotea unaiba roho za Mimi wanadada. wacha nikwambie siku nilirudi kwa Bwana. Nikaona upako wa Mungu hivi. Hmm? Nikaongea na mtumishi wa Mungu. Side eye. Bombastic side Mimi eye. uliza uliza aye umere onde bwensi noe omonto okorokwa ex yane. Eh? Akoe egento korokwa confession. Ah, ah, let me tell you. Kira. Akupe confession. Mimi ni mtu hata nikienda na demu kwangu lazima tupige magoti tuombe. I think what we need to do on the next episode, Okiondo, on the next episode we are doing with you, whatever you say, noche mnango wakwandete tena call your ex. Nachukua simu, I call your ex, tunamweka kwa loudspeaker. I confess. Yes. Checks ya rene ngukwanera chire. No, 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 ngomwakira mbona naki. Hi, we are recording something. Eh, when ex wa Huntington? Yes. Eh, can you confirm this and this? On air. Yes. Unajua wananichukia wanaweza kataa. No! Whatever ni mboli checks ya. Utaria guanta everyone Nikisema ana ki. eti, mimi nikidate mtu tuachana anaanza kunichukia tu bure. Ah, ah, na what abono igana ki ni mboli checks ya Ex unawachi ya gote. nana ya mego nkwana na nkwana. Why? Tokumana na karanga. Because you maybe naye kwarengo mobe. Say relationship echi No osia. no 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 no. I think they regret. Omonto agochi koinyora yani how good I was. Eh? Orora ng'a gakong'orokia ng'a happy are, ngochi maybe komotherao. Bombastic Okora ng'a side eye. Au kwang'ainereire. mimi hata sina mics wengi kama watatu my entire life three exes Are you sure? 100% Sure. nabo ngogotebia How many people have you dated? Si three. Can I go a little bit? How many people have seen your bed? Bell. Bed. Bed. My bed, Kitanda changu. chako. Kuiona hivi na macho hivi. Ah, ah, you know what I mean. Unajua kwangu ni tourist attraction. How many people? Eh? Mimi kwangu Ah, ah. Mkenya How ni many people? Okiondo. Naweza choma kuna Ah, mtu ah. wako sayana Choma tu. anaweza ona hii video akuache. Mimi aniache. Sijawahi achwa. Aya. Ni wanadada wangapi wameona amesikia okay. Ni wanadada Kwanza wangapi Kwanza wamelala kitandani mwako mpaka asubuhi kukakucha? Mi unajua the good thing I am, me am a gentleman. Mchana wote kuna naye kimuntu paka boki. Yeah? Ndaye yangu kwa ita kinyonga. Yaani If you are a gentleman. yeah. I think Siwezi I have a kujua. topic for the next episode. Tikabona ikatora. Ngoja. No, nataka Hii ni I mambo want ya- it to be exclusive. Nataka ikuwe exclusive. Unaona ile video wanasema before ianze waseme aje 18 plus. Let me tell No, you. I don't want us to talk. me tell you Nataka one thing. a video next producer andike 18 plus. Let me tell you. Unajua this is in line of Christmas. Yes. Do you know that research shows that most girls lose their virginity during Christmas? Yes, I know that. Christmas And they day. get pregnant during, During Christmas. Christmas. Yes. Eh, omonto okonyora enda Christmas ndi akoibora mwezi wa nane. October. October. Yeah. Ah, ah, September. Si 9 months. Yeah. January, Fe- mwezi wa tisa. Si, mwezi wa kumi December yuntare 25 Eh, 25 so omotenywere January. igo January ndi ndayasoa rindi Ngisiba komotinyo. onane okiande Yeah, in September. eh. If you were born in end of end of end of September, September bona you are a product of Christmas. really If you are born in September, yeah yes. I'm born on on on, on So, on it is October. in line no with I'm born Christmas. on October Naye bwana hapo, no worry. Christmas project. Let me tell you. tell me Most sahi muna bantu bagocha gusii. Hmm? Kwanza wasichana wa village. Akoro omonto ng'a Nairobi aru. kwisha Eh? Kwisha. Box. lakini wenchena asigete ebise Nikwambia bia tu, Nairobi kene sasa- ngomoke Sasa poa. Mimi nimetoka Nairobi. nabisigete noe ninche kene Na ngomoke mbona mbisikire? mbisikire Ye. awo Aba watu wana bono yango tanto basikire nekisama bani America. Ng'acho chikorusha omonto bwa America. bono ekakisama bani nachisikire tari ikwende Tiango nakobori, epopulation gusii abasubati nomaete nere irengere, barange 3 million. usiyoka Abasubati gusii nabange 3 million. ke Na samabani wanakuja eh, December ni watu kama 20. watu kama 20. Bono They sa- cannot serve the na ye meeting na bana kwa. lakini Ratio no. kisama bani jiri we need to talk about samabanis again Sindio? Christmas samabani, Tikatora yes, eh, eh, yes Wewe umeona samabani na macho hivi. a lot of them Ndio kwa nene so. Kwa nene gusii. abange sana Aha. narorera abange eh namaisane Kitu ya kwanza msichana ukiona msichana Kisii ako na iPhone. yes Hiyo ni gift ya Christmas. mi niko na iphone Eh, na si eh, gift samabani. i bought it for myself Ah. No matter iPhone ni renga. nche tiga ndagotebia No, my okiondo telephone, i yeah. want to tell you No, no, no. ndagotebia taragenderera nche nkoma nande okiondo No matter iPhone. let me tell you na Original. ndetetie sama bani na ngotumie simu ya 12000 kyonte 12,000 iPhone. emiaka esimu ya kawaida esimu kwanza yenkohang tangoreti simu Igeyo wate iPhone nayo wewe. Nimejinunulia. Unajua iPhone ni pesa ngapi? i know bona i know because nche nagorete Ile. i have the receipt Ile ngama ni- 207 kerego soka 207,000. eh bono i was among the first people konyegora and 7 eh bono 207,000. 1000 Omoise ko mugusi. eh bono Aso eduka. yes nende yomoria nagorete Akane. eh bono 207,000. 7,000. Ai uri receipt nesi. mpaka mbwate receipt for evidence for yani because nimete namaite buna iga iga maswali mpaka achabe ngatwara list mpaka emessage ng'akante ngateba in case omonto antege muna ng'weno ndabu ng'wing'wong'u Osoge. Kei! Wewe unafikiria ni wasichana wangapi hii Kisii wako kama wewe? Ati wanafanya kazi? I wouldn't know. In fact mbagoika four. I'm telling you the truth. Lakini chidem siku hizi nchibwate chibesa okiondo don't say that. Mbabwate chibesa yes. But chiri ne chigift chie Christmas. Anyway, Aye tiga ngokobori. ntimbori. Inche miaka eyende sahi. Eh? Ni sijawahi pata msichana eh? Anatoa pesa yake kwa mfuko hata kujinunulia chakula. Wachana iPhone. Kwegorera endagera aragera igote. That's a lie. Tiga na egetunguo na esuguma na enyanya ngotebe hoteli omonto ande diplos bori iga akane engoko chiri buya. Yeah. Yes. Yeah, kabere. I know many many people. Show Mpaka me. abasani bana abange bakoira Show me. baragera. Show me. I will show you by the Oh, way. okay. Mi wacha nikwambie Okiondo, abasani mbwate they buy for themselves things. I swear. Ebakwegorera. Are you serious? I'm very serious. Abasani mbwate they even book their flights bagenda naende bairana. Flights. They book their flights, I swear. Abagusii. Aho abange tari bagusii of course. Gusii tore baba. Eh, lakini rende abokwegorera endagera barabu Yeah, nimaete nasema, abagusii I can abange. swear. Yeah, iga. Nyasaima. Dike comment yabo. Omonto onya kweyakana nonya chiri bobere diplos yaragera omosubati gusii iga. It can't happen. It can happen. Omosubati buna aigwe enchara iga, agote ng'aki mato nimesikia njaa, okiono nimesikia njaa hata nikimbie kwa nyumba. Ogende obwate ching'eni chia igoro, orowe obokima, oragere. A woman can only open the mouth in a hotel when a man is paying. Oh my That is God. imbosongo. Do you know unaongea kitu very sensitive. It's And not it's sensitive. even I'm not pissing me afraid. off. It's I'm not pissing me afraid. off. I'm not afraid. Njera goteba abanto bago work hard iga bara- Igo otete gontebia baisike bagosimba ari kwegorera ndagera. Unless kanyuomire. No, omoiseke ore single iga yaani ote gontebia tari kwegorera ndagera. Ng'oroki. Bara noe mbatato. Iga ante ng'a oyonde nkweyakanera are. Aye, sawa kemunto. Ng'o naende? Abange maete. Eh, ng'o naende? Abange. I don't want to say their names but abange. What are you saying? Ah. Nonye nese nkorwa bono iga ntaracha iga. Abaiseke twarenge nabarabwo ebeyakanire bill kera omonto. Mbake endagera eyio ebicha. No. Ntwageti bicha Baironi ndagera. ng'aki tumekula. No. Mbageti bicha. You know, moiseke tagosoa hoteli, either ake endagera ebicha, gose akore akavideo iga, aorokie ng'a eeh. Okiondo. Amagokora amagwe ase biaragera. What I can say, it's the women you're meeting. Me, I don't meeting women. No, abaiseke bago abo okari ko meet nabo batakari kotwara besa chiogweakanera. Am I blind? Inche buna nde igo buna okondora. No, maybe I'm a abanto very good observer. Nakore nonya IBC buna observer. Korigereria buna chikura chigwakwa. Igo nayogerete tochandegete. Eh eh. Nayogerete tochandegete. E observer ne independent body. Abanto baria batore independent togocha korigereria ng'aki okay eh wamepiga eh wamepiga eh. Sisi tunaingia hata club nonya mbosongo igaa as observers. Ng'o okobaakana observers yabo? Ne NGO. Ntoigwakanu. Igo is it an NGO? Bono gaki gwase hoteli gose ne club gwase goisaransa iga. Nosinye go observe yaani gokorigereria iga ng'a okay aha oria noyonde aha aha oria aha oria. Igo nkwanya korora demu okoyakanera. Kemunto unajifanya ni vile uingiangi club wewe. Okay, back to Christmas. Echristmas eke bono tiga ngotebie. Tiga ngotebie echristmas eke. Eh? Abasubati abange ngochi bare gokwama chihoteli ime ne chibii. Esuguku naria abaiseke bagobwatwa buna bono. Ogotinguke. Ngase ogosoa hoteli ong'e koragera. Eh? Oria ogoteba ng'a nakuja nakuja 20 minutes. Onyore osoire hoteli ng'a. Oragere emix ere ochire. So Kwanya Christmas. gokorire demu gaye esuguku. What's the worst thing kwanya gokorera omonto gose kwanya gokorwa na Christmas day? In the name of maybe go have fun. You know the good thing about Christmas dates, kila mtu anakuja kama ameshiba. Hiyo underground. Kosi engoko konjanyenyuka. Yaani gaki oche Eh. korencha riori bono onye gokara gose ne orphan gose naye orphan nkoragera nkoirurwa chindagera. But bono omanyete omonto kagocha edate in the first place nabo okonyora tobe kwamotebia esuguku toumerane sindio? Ekero agocha esuguku bono kiamaete ngochi inde koumerana na Okiondo tinkoragera korwa nyuma because it's a date na endagera agochi Ah. kongorera yeah Eh. yes Bono otige endagera nka noko bagocha ore date. yeah. Utashangaa. But wacha nikwambie noe ninche personally kere nkoenda edate I normally don't eat korwa nyomba. I go empty stomach. Iga bono ndagotebie egento egetang'ani. If I call you for a date, eh? Egento egetang'ani, omanyete mwanaume mjanja, time pia anakuita. Oh, after lunch yerire. Edate saa nane. Eh. Gaki saa nane oche kore nchara. Eh, imagine unakuja nche na neba nabo igo by the way. Onye twateba ne date napatana na mtu tindi kwenda kindagerete. Ogocha kore nchara. Pi. Inche bono abwo ne red flag. ma- Gokora omosike okoragera ne ne date ya past saa nane ine red Ne red flag. flag. Like surely. Igo bono let me ask kere kwarangeria omoiseke date bono tari bo Aha. esuguku kwamorangeria date kwamotebirie moumerane arari by saa nane Me first thing I don't do dates. Eh. What do you do? Me I'm a strategic person. Eh. What do you do? You don't do dates. I don't do dates. Either toumerane, tosoe ase gete iga, toisaranse, tonywe egento tokonywa, tokanyerete chi chinsa. Chinsa chia gokora ki? Kwani tumekuja kukutana alafu I will I, nataka kujua ehe. Alafu Sino nataka kujua sasa. toche totiringe chibesa alafu ogenda. Yeah. Gote mumanyane omakomanya if Komanyana ki? Kisa komanyana ko kutagete tomanyane. Naki mokomanyana Eh. ngere sango. Kiafya, kimwili, kimawazo. Eh. Bono iga ekero tore hoteli kimawazo tokonya komanya Eh, komanyana. aha. Togokora togende kujuana ki kimwili. Wow. Igo bono onde bwensi okorangeri on an out lazima moyende momanyane kimwili. Onye gata togenderere go gokwana gochia motwe. Eh. Lakini mokogenderera onye toramomanya kimwili. Bono nki togocha koumera. Igo onde bwensi bokoumerana nere. Nabo nembori ore. The first date failed. Why should you go for a second date? So onye morende momanyane kimwili that's a fail. Gaki. I will want clarification. That's a fail. Okay. Niga emerete ebinto mbire nonya nere akorigereria iga, orora ng'a toigo qualify, toigo qualify. What if ne dem egwanchete and she's let's say even a virgin. Era omosacha husband yakorigia. Akorigie? Yeah, bono ere ogwanchire ochire date momanyane kiang'o kiang'o. Underline ong'anchire. Yes. Once you love somebody, Eh. you submit. Submission. Omoiseke nare ogwanchire ore virgin ochire momanyane ere egetebeti muna I will only do this after marriage. Number one, I can't date a virgin because that's somebody who is under 16 years. No, there are people who are virgins wako mpaka 22, Tiga 23. ogokora, tiga kong'ainu, ti wacha. Kira. Kira. 25 Yeah. ore normal, ogo function. Yes, yes. Obwate mpaka obongo. Aha. Obwate mpaka ekieni. Aha. Okobeka chianga ogotara igo ore normal. Eh bono. Not Tokwamini. It can happen elsewhere. Zambia, which Morocco, which, which one Igo twamineti buna moisike nabe above 20 naende abe virgin. In movies, yes. In reality. In reality, no, not in Bosongo. Mm-mm. Wanaume wasidanganywe, don't be lied. Msidanganywe. Pepo ya uongo. But kuna watu ni ma nini? I'm just saying, bono. Okay, sijakutana na wao. Mimi, personally, I've not seen them. But if I were, they can comment. Eh, Mche- but Baba. otebi. I've not met them. Okay. Ah, Ralia. You met a virgin? Where? Who is 25 years old? So I have a question. What are you looking forward to this Christmas? Echristmas ya kesho. I'm looking forward to wearing a new outfit. Mpaka sahi miaka yako? Yes. I'm looking That's forward. serious, like, Yeah. you are serious. Nina look forward kuvaa nguo mpya. Nina look forward ku create content, ni shoot videos, niende place very beautiful, a very nice hotel, nikule a good meal with In a my hotel? family, yeah. Yeah, basically ndo hiyo. Take a long drive. Yeah. Uzungu imekuingia. Omogusi. Number one expectation number one buna nche. Yeah? I hope nimboke in the healthy. Amen. Kimbwate chinguru chiane. Yeah? Ndanyara gokora ebinto bionsi. Gochaka ekemambi. Obokima. Obokima esupu. Na engoko. Eh. Okay. Me Okay, when engoko was onye engoko kero it's fine. Tinkori chapati supu. Nki okori I omochere. can't do any wheat. Mochere is an abuse. Na omonto ogosaga omochere kore omochika iga buna omosacha, eye ne Omoseri mapema. Taiyo ngomoseri, eye ne namadharau amabe. Akabokima kobori. Okay. Yeah, that makes sense. Yobokima bwa obori. Yeah, Akabokima yeah, yeah. kobori. Eh. Naende ntaete borobwo obonge nacho. Eh. Okoruga Karia obokima gake kaere. Eh, okay. Okay, I get it. Eh. Kobori. Engoko. Engoko. Netaria engoko nyore Ekienyeji choma. naende tonyora broiler. Broiler ng'ai ochi korusia. Eh. Gosia. Nchiro. Hoteli. Esupermarket nabo okoreta eyekire. Ng'o ochi kogora engoko esupermarket? Nkogora bare, okay, no nche nkogora ande Bono sometimes. nche, nche. Eh. Engoko ekominyokiwu. Eh. Ande yarakora amasoesi, Eh. yamakonya. Yamakonya, ehe. Engoko, gose nyore choma kabosonto tu. Kachumbari ebwate akayarare, na egetunguo nyamato. Ekuniria akandimu. Okay. Neyarare. Ng'ake obokima bwane ng'igote. Eh, neke mambi saa mbili. Ah, ah, saa mbili tindaboka. Toraboka saa mbili? Ndagora 24. Narenge busy. 24 nki kwarenge gokora? 24 na etengo. Oh, Etengo. Mpaka etengo. boki. Oh. Ii, mpaka boki. Mpaka morning. Bono ang'o mogotenganera? Tutatafuta mahali show itakuwa. Oh, okay, okay. Nkoenda bono ngoka. Iga ande onsi 24 mpaka otoke ase gete. 24 goika ndigie ase ekerere kere ngosoka nonya isiko ng'ai ng'ai ekobuga. Nkai ekobuga, okay. Ng'ai ekureranete gochia. Eh, Noo togochia. nokoenda. Okay. Tosoa. Eh. Toite toite toyunge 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 mpaka mpaka boki. Boki. Bono 25 koirande nkoboka kwararire. late. Eh, saa tano iga. Nkoboka late saa tatu. Saa tatu, ehe. Oboke orugerwe obokima iga. Nta ndate omochie iga ndore kera egento mbuya kere nini nini by the time yaani ngonya gotaratara Obokima ngonya boyiere. gosaba. Eh. Saa ine nesibiri naragere negotire. I hope mbura tetu mbura nebwate ekomisbehave Esuguku by the way I don't know why embura egotu every 25 nabo yagatokorire I hope igo. isinyeshe 25 mbeka obe open shoes akanyansa na aka dessert. Aka dessert, okay. Mariboki. Eh, eh. Aka open susu ng'o. Eh. Gose besa keratoke nkora karibu kia kanyi. Eh. Nkari karia kanyi. Siku hizi zinaitwa maziwa. Maziwa. Eh, siku hizi na eh, chia mariboki ya white yakoroko. Maziwa. Maziwa. Ng'ake maziwa. Eh bwana. Eh, ng'ake kanyansa. Aka t-shirt akaya. Eh. Bono omanye kong'ea bono koboria abanto mko wapi? Ekero nitigete oke. Ng'ai more? Ng'ai more? Ng'ai more? Mko wapi? Kwabori ng'ai more? Eh. Ng'o more nere? Eh. Eh, kwamanya komeka edecision A decision naki ah is it the right Is it the place? right place? Eh. Eh, oh. Kwamanya iga ginkoenda iga inche ngochi kogora. Kwanacha esimi. Oh, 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 okora nese otari gochi goakana ebill. Ase nochi goakana ebill, nogosindikiza. Eh, nogo eh bono. Omanyete ase buna omochango, nkoenda more guest of honor naro, Eh. nainwe Bogosindikiza Bono amoro. bogosindikiza. Tobasa goika aria, omanye koigwa mwe- mgeni mheshimiwa okionda amefika. Na inche bono nkora aria, omosani one gatebia ng'a leta mzinga ya black. Eh, naye gwateba leta Eh, eh. maji. Eh, mzinga na maji nini. Hiyo soda ikire nasalama te. We, hebu ongeza maji, eh, ongeza soda moja kwa bili yangu. Abanto baigure. Abwe anga mbuya tore iga iga mbuya oyo tari tari parasite yaikira eh. Eh, wasile nyama yaje namate hebu ongeza kachumbari. Kachumbari sani moja ka, eh. Wana sindikiza. Eh, sindikiza eh. Tuite ngora. Abuntu taitiri yogi 25. Aye tiga ndakoborie, eke bono ne omozinga mokonywa gose ekwanyorire bono ase okoenda, sindio? Kere gwaikire ororo bono na endagera bado obokima boche bado unakula. Si sai umepumzika. Abwo Endagera saa yaye tano, saa sita. yachiire. Eh, Gose saa Okay, tatu kwaragera, two hours 25. iga endagera yasirire. 25 ntarasoka korwa nyomba. Etissue okorara ore. Kwabeka mogu. Mobuko. Because no maete chaweza kutokea hapa mbele. And don't si- wapi na wapi ase okonyora endagera ni hapa. Yeah. Eh. Ni Mu relax mukunywe mukule. Tukunywe, tukule. Ng'ora bakabomisa. Bono bokomisa ego depend ng'aki egechi ng'ai geki. Ngeki gekire. Eh. Mae go decide ng'ai ngochi. Igo iga rituko rigima ase gwakwanire goika kanisa. Gwansera 24 mpaka tarehe tatu hakuna kulala. Iga ase taiyo iga okoika kanisa nonya. Ase gwanta ekere moengo omoke. I'm a spiritual man. Nkosabera nyomba. Mapema. Mapema. Nasabeire nyomba. Eh. But I hope my friends will be well, especially those who have money. I pray for you. Na Honestly, rituko eri gokobori uko wapi? nanyora abanto mbe bande. Mbuya bare bagote naki nkere Abanto bari okatwekire. baseviri gaki thank you for saving. Abanto bari bare ebiombe gaki. Mwaye gochi mo mokore ekiombe tarehe kumi na sita Eh. tarehe ishirini gegoika onyore kende nke nkeiyo. Save for us. We are family. Omanyete is sharing. Sharing is Caring. Lakini ntanyoreti eform. I can pick small money ngore maybe no obosie bituma nini I walk to any children's home I donate come back home. Bono narora egento kia Relax. maana. Gokonyora abasani tori kwenda gokonya abana bachandegete. Eh, eh, Njoma, I can do that in the Otanyoreti morning. abasani. I can do that in the morning. By the way, it's I have to do charity once in a year. Nche personally. As a person. Either on my birthday or on Christmas day or on New, New Year. Year. One day I will dedicate. That's very nice. Yeah. Very nice, very nice. Egento Kudos. kero gintabwati ne chinguru chiogochia gotravel. Goche. Ng'a gose ng'ende Mombasa, ng'ende Kisumu. Ya Mombasa bono iga toroche rino nero abanto mbari koenda Mombasa. No, watu wamebook. Mombasa is booked. Eichire. Ote babugeti before bataramanya buna amache nare No, they will go there. E flooded. Eh, Mombasa. tori korora news. Okay. Si watching TV vizuri. Mombasa sasa ime flood hata watu manyumba zinajaa maji. Mombasa ama hiyo ni nini Budalangi? Mombasa. Mombasa serious. Mwetu omonto okowacha evideo nabo araseke sana because it's all over the news, it's a national crisis. Igo torakera moiri ogo ore Mombasa omojurie Ali. Akiba hivi mbaya Mombasa. Basani. Basani mbwate bake bake. Ntawapigia. Ex. Omonto okosti inche nde chigodetiri chini. Can't be me. Togodeti monto Inche mo. ntari mogusii. Eh. Ah, ah. Nkwanya godeti tribe ende. Tintageti. No. I can't. Nkwanya godeti tribe ende. I have tried but I cannot be me. Inche nomogusii. Okay. So anyway, tiga towisheria abanto a Happy Merry birthday obe. A Merry Christmas. Aye No, bono kuna naye watu- oria ogocha gwatebigwa buna happy birthday gwatebia omonto No, oyo kuna you watu- too. abanto mbaro bago bagotware birthday on, On 25th. 25th, yeah. So we wish them a happy birthday, a Merry Christmas and a happy New Year. Yes. Yaani motenge mogore ebikoro. Onde bwensi obwate esherehe ande atorangerie, si we are free. Nchama free to air. Onde bwensi obwate esherehe. Tari onde bwensi. Eh. Aye natware nde esherehe ko make sense. Omanyete abanto bare bagokorangeria ase. Goika kwamanya naye omogeni bwesiko. Goika kwanyora bare abanto nane. Eh. Ebachangete, Eh. ebakorete agakwa. Agakwata. It is bad. Invite me personally. Onye kobwate endagera, omanyete nabo okorosia endagera enyinge. Onyore ng'aki, ngochire gosare? Esareki. Tondangeri 27 kare yasarekire. Eh bono. No. 25th. Torosia. Naende agotei mapema bi- ochwe- gochakera 23 o akobangete. Nchete na orotamba ngano ng'akera 25 kimambe. So Na I can I'm flexible. I can Eh, rearrange. eh. Nabo ngo Ah. kowe ng'aki. Ah. Ekadi eye nabwate ya mapema, Eh. neyachire Nere sahi. riere engiya which is a better deal. Eh, nere. Eh, bono. Eh. Aye nabo nko balance. Ng'ende one hour, iga 2 hours. Igo torarangerigwe sherehe ande omanyete bono chisamba ningocha chire Kenya, nkwenda chire gotora chinyomba chiagachire. Mbarakorangeria ande? Oho. Ekwabagosera. Ndangeri. Eh? Si, neba nasereti erieta yaki nabo tokorikosa. Anyway, so guys, Happy New Year. yes. Imagine tunaenda 2024. Imagine God has been so great. We thank God we are You know, alive. I'm moving closer to my dreams every day. Amen. That's Yeah. good. Mm. My dream is to grow old. Really? You want to grow old? Hii, kwani wewe hutaki ku grow old? Niko na another definition. You're growing old. Yeah. Meaning? Niko tu. Oh, unajua mademu watakangi kuzeeka. No, no, no. It's not like that actually. Ni another way. Like huwezi kuwa na dream ya kuzeeka. Okay. Hivyo Yeah. sina dreams. Nja- Aya, before tumalize hii video, what is that one thing you've achieved this year? That 2023. unaona ukianzanga mwaka kuna vitu New year unajiambia, resolution. yeah, like this year I needed to do this. What is that one thing umefanya? Mi kusema ukweli bwana tutaweka Kenya sasa. Eh, seitali mbali pa. Bantu mbali bandigirete bobe. Mwako ebintu narigete nse. Si mingi na siezi tingotamera covid. Covid gese yareta before mwaka oyo ochake. Covid ilikuwa 2020. Ikufika 23? Haikufika. Mbona naona ni kama ni covid ilifanya siku achieve vitu zangu. I would want to hear what you achieved. Covid haikuwa hii mwaka. The first achievement nimemanage kumaliza mwaka. Yes, that's very very important. Very very extremely important. Number 2 hii mwaka sijakuwa mgonjwa. I'm Very yeah. very healthy. Yeah. Ah, I also achieved. Many people walked out of my life, Oh, which is an achievement. Yeah, by the way, kuna zile dreams unaomba aje hii mwaka Mungu niondolee people are not supposed to be in my life. Si ndio? Yeah, Yeah, like walitoka. maybe fre enemies, Frene? fre enemies, fre enemies. Hiyo ni nini? Fre enemies ni wale friends who are enemies, fre enemies. Eh, Eh, they are pretending to be your friends but imbako igwere tibiya. Yeah, this year God exposed most of them. Okay, that's good. That's really good. Uh-huh. Na walitoka na wametoka. Yes. Sahi sasa I feel so Rejuvenated. rejuvenated. So next year sasa ndio nataka kuachieve. Hii mwaka inakuja ni yako. Hii sasa gakiwa fra January. Eh. Ah, me am a new person. Okay. What are you Fact- what are you what is that ile greatest achievement unaweza taka ukuwe nayo 2024? 2024 number one. Nataka kukuwa na kuingia gym. Gym. Okay, nice. Ni workout. Yeah. Umaana ngo chake gym. Tako na 2 weeks. Ah, nataka bono ngimene bwesumbue. Mwili mpe tapewa? Lakini Mbinguni. next year nataka niingie gym. Kimbie. Nikwe. Sio healthy. Nakiwa fit. Fit, yeah, Yes. fit, yeah, fit. Number 2. Tete ngora malimo. Wow, amen. Malimo 4, 5. Next year. 2024. 2024. We will come back here. Sitaki kujenga nayo ghorofa. Nataka kujenga nyumba ya chini. Just a bungalow. Jilimbate phobia ya heights. Yeah. Hiyo inanizuia kujenga ghorofa. It's good. Work on your fears. Nijenge ghorofa? Ngukuru balcony. Najenga Okay. nyumba ya chini. Bungalow. Ya bungalow. Bungalow. Ni bungalow ne yanse ya igoro ne Hiyo mansion. mbwate master bedroom. Eh, hicho eh, ni bungalow bado. Ni bungalow. Eh, ni bungalow. Nijenge bungalow. Na bungalow chake ni master bedroom. Nijenge kwenye meza chini bungalow. Egotene chinkoru buna okwagacha. Hapana. Haina bed sitter. Mm-mm. Ukikuwa na architecture mzuri mtu akikujengea nyumba. Wacha kucheka Mungu moja. Okonyora omonto agogochorera lakini okonya okonyechankera eside eye onyeagache oratware bedroom kwanza okorare. Nere igoro, nere structure Nere yoka ere ground. Eye gochaka. Ne onye komenta bono next omente chikoni korwa moino. Next obeke dining korwa moino. Okay. Chiroom chiri. Tinya komentwa kama Naende tware expansion plan. Ukiongeza mtoto unaongeza bedroom. Yaani hujui kama nyumba ziko na east wing na west wing. Kwani hujui ma design? E architect eywo nkenye asomerete oywo ogo nomobwate E architect enyomba e structure e plan engiya neri ogo explain eri omonto nki. Oo tari okorika Tari ng'a agokora entere egento achorete already. Eh. Oranyore rende taiyo ere ochorete aa downloaded. Okomotebia ng'aki ndoserie eroom bono nyebeke moino aa. Gochia moino abeke iga. Esink nyebeke korwa moino. Igo. Okay so enyomba 2024. Ee ng'agache enyomba ebungalow enene kabisa. Korwa abwo ntagete gotuga chinchoke, ntuge chimbori, ntuge chisese. Obe tu efarmer yaani. Em- em- efa- economical fa- yaani economic farmer. Agribusiness. Agri yeah, agribusiness, okay. Agribusiness. Agriculture and business together. Sasa ile agri kunaifanya ukiuza chingoko kama uko na kuku za kienyeji unaweza donate. I want to be a farmer. Donation tena. Kuku zinakuanga donated. Sagale sekigusie. Chingoko asagali. Ii. Chingoko ngosagali gochira okiondo. Ne chiombe chigosagaligo. Omosuto yaani akang'oko kare okonyora mobwate agafamilia akamo, okabekera na amagena tati gatora gionsi. Bono, yaani ebreed eri, okoa abairi bago, okoba, yaani kama kobwate chingoko ebreed gete nabo ogo ogong'a omosu, omosuto oyo ende inaitwa nini? Igo bono onde bwensi Donation. okowatch Onye kobwate chingoko omosu ng'aki chikorokwa? Nyagochichenge. Tari igo. Yaani ebreed engiya ase Eh, ekegusii gaki bono eh. ekorokwa gaki. Erieta ndiro breed for ekegusii. Nabo ogondone ogondonate. Agodonated. Chimbori. Nigo obwate embori ekobiara chisare. Nabo ogondonate erio ekema kema. But bono abo nsi mbakonya gokodonate ogodonate gwoka. Ng'aki bono otete nchake? So you have to look for capital. Si ndio hii capital natafuta. Ama unataka nianze aje? Mi nataka kuanza small. I don't want to ati nianze juu. Kama ng'ombe ara ntagete. Ng'ombe bwate stress ya sendi. Ching'ondi, Chimbori chimbori, ne chingoko. chingoko. Ne chinchoke kayo ocha korusi. Chinchoke Omonto agodonate. No kuna vile unaeka Agobekwa agachuba. Kariogo gete iga kwasiara iga chiatachuka. Bakoretere na chirochio. Aiyo nanunua ile mzinga. Mzinga. Kwani ng'aki ebox eria ase chinchoke chikomenya ere ng'aki korokwa? Omotana. Omotana ase ekegusii noro beehive. A beehive, beehive, yeah. So hiyo beebox hiyo beehive ndio omotana. Mtu anaweza nidonatia hiyo. Kwani wewe utadonatiwa kila kitu? Ono if I have friends. Oh, okay, okay. Hmm? That Rich makes friends. sense. That makes sense. You see, you can you can receive these things. Why are you why are you angry? Okay, so kwabeire Are you ah, jealous? No, I'm not jealous. Obwate moko. Moko timbwati. Omanyete abanto mbare esugukuu eye buna bono okonyora omwana bwa omonto ore Nairobi na egari yaye gocha iga, endigitani yamanya komobwatera maa yamong'enta. Osunyukwa yane. By the way, let me ask, omonto onye gokwesa encho y'endigitani? It will kill you. Like onye gokuga akupi. Yes. Endigitani egakora omonto agakwa. Egogoita okupi. Endigitani unajua ni kama stroke. Inakushika mara moja. Pa! Pa, kwagenda. Endamwamu gete obwate endamwamu ase abana b'abanto. Esugukuu eye kwara usafi ndio By the way, kwara usafi. Abana bao na barabwo nari bara bara barabioke. asesenigo, yeah. Torora ng'a omwana bwa oyonde ocha negari enyi, eyaye. Eyaye. Eyaye ne yeroni. Yaye omanyete ng'a aa neyaye. Endigitani amagomoka ng'a ah, Pa. okire agosinyoka yana, yaani unakaa ni kama nkorora ore riria gwasoire omwana amache ime iga, amakendu okomanya gomosokia iga. Eh, buna agotabanana. Eh. Endigitani egwaka omonto bagokira ng'a okomokwania ng'a ke mbuya ore, agokora ng'a etumiri ase amagote Ng'a omonto obwate obotaba. Yee. Eh. It is bad. Hii Christmas kuwa Kuwa roho na roho safi. safi ya Kama ni jirani yako ametangulia kufaulu, motiga motiga abioke. abioke. Naye konya gosomia abana bao. Eh, na barabwo babioke. Naende motigari chibesa chia January school fees. Yeah. Igo gwakorire your new year resolutions. Another resolution, I want to travel. Next year I want to travel. Kama komanyete gose Ghana naende nomogusi ore, invite me. That's a very yani no no same. Kama komanyete gose Somalia naende it's safe. Noroche ese ebinto bionsi gwakwanire eki nakio ekiya ese bionsi. Kama kore Yani gose Brazil. Nigeria. Kama uko Brazil Torangeri. na unaona ni safe Eh. na chakula si shida hapo Eh, mahali uko eh. tuite. Canada. Inche nimbwate passport naende nyanya gochitumia. Dubai eye. Dubai, eh Dubai tintageti. Nkai otete rende. Dubai ng'o ne desert. Dubai no, it's a good place. It's a desert. Lakini bono rende aye ne desert yokoenda gose na ase etown y'abanto bamenyete ogochi koragera buya. Okay. Kama ni safe. Malawi eye. Malawi, Algeria. Uganda, Nigeria, Yeah. eh, Canada. Ethiopia. Neba na America. America ase naro Canada. Yaya. Neighbors nabo Kenya, Kenya Uganda. No. Ni sawa ye Canada is a nabo go drive go to US but rende tokwenda Canada osoe US. Nabo gosoa Togosoa onye naye unless kore citizen. Togosoa igo. Bono kwari nendage kwabere citizen. Omanyete ebinto mbire it's automatic. Inche buna once nari nendage gochia America I'm a citizen. You're a US citizen. Yes. By default. If you are in the US and you think it's safe, inche egento kia maana safety yane Safety yao, eraba ne number- endagera. eraba number one and Eh, food. eh. Invite me. Eh. Next year I want to travel and conquer the world. The conqueror, the champion, the no, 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 the lion is Is here. here. Zabu Aha, zabu. ah. Ndio sisi. Eh. Lakini batang invited I can save small money nchakire Uganda. Ngokora ngende Tanzania. Eh. Ngokora ngende nse koru What I need you to do saba Nyasaye akwe your naki ekoroku destiny Destiny connector. Destiny connector ni nani? Mtu mwenye ana soulmate. Ni kama soulmate. Soulmate, mm. But sometimes inaweza kuwa isikue dem ama isikue the opposite gender na bako nyona nature libu na etu akue destiny connector wako. Aima, si mambo na ku, kupendana a a. Yani omonto tuseme for example achanche none gasi agate okiondo ntete nkoira America oende perform wakani Kuna bono ine watu are kama hao. destiny connector Kuna watu yao kama hao. kero omonto ense nabwate destiny connector yaye muna maybe otaramomera inche ntaramomera Njaro nkonyora nde abanto abange bagoteba ng'a Okiondo we love your work. Lakini aba kwa kuconnect. Ndio sijapatana naye. Lakini ende shida abanto barabakora kwanza abanto aba America bagocha baena na false promises. Inche ninyore omonto omokora there is no problem. Gekogera best era nkone. Gento nkiya ngokoibera. What can you steal from me? No, tari ogokoibera. Yani eri koena na false promises. Nkwanya kwa false Nche promises. ng'a no false promises. You will not break me. I will still wait. No problem. Okay. So You're gonna connect, destiny, Destiny connector, connector. locate me. Amen. That's God, what you should pray Locate for. me. Yeah. Locate me. I am here. Your son is waiting. Anyway, guys, we wish you. Ah, wewe next year. Sasa mimi nilikuwa nikuulize nikuulize si Mimi tu wewe pia sijasikia zako, uniulize. ma'am. Si lazima uniulize. Unaweza sikia ya mtu. Now you will ask me a different question. Sikia nikwambie. Unaweza sikia resolution ya mtu uibe zingine. Ukweli wewe unarega ndekete kama. Danyana agoza koibere nyota. Ai nyota saa hii mbali imefika huwezi niibia. Ai nyota yangu nimeiweka nyasa nyegete ase nyebegete naweka pakoto kwa soyo. Eh. Ngayobegete. Nyota yangu. Ah, huwezi chukua. I rebuke. Next year. I want to travel kama wewe. Si unaona tumeibiana hiyo. Ah, mimi nayo hiyo ni kitu hata watu wana watch wanajua kwamba mi nataka kutravel Tuanzie wapi? hapo tu. Morocco. Morocco Next iko Africa. year kwanza before hata anything mali naenda next nataka kuanza ni Dubai. Dubai naonanga ni kama ni mbali. Hapo ndo nime nataka kuenda. Dubai noechi hoteli nkoigu. Lakini bono nkingotwarire mindset yogotaka. We rebuke that spirit in Jesus name. Say amen. Amen. Natigire obotaka. Mimi hii spirit ya umaskini. Wacha pia nikwambie nataka itoke. Okiondo. Ah, in the next episode I will talk to you about my experience in South Africa. I saw your photos. Yes, in the next video now I'm gonna tell you my whole experience, the culture shock na kila kitu ya South Africa. Culture shock. Hujui culture shock? Si unajua culture shock? Si ni kuona kitu unashtuka. No. The next episode tuko hapo. So guys, I want to wish you a Merry But the culture Christmas. shock, mna, Mbona kama- naongelesha watu wewe pia unani siwaje nikwambie kwa next episode Sawa. ukiona. Eh, we want to wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Please guys, ukitumia pesa sahi kumbuka kuna January. Isifike January ufungiwe nyumba, watoto wakose kuenda shule. So ukitumia sahi, use your money sparingly and with wisdom. Thank Kula you. raha lakini ukumbuke kuna January. Sawa sawa. Yeah. Hi guys. Welcome to my YouTube channel. Ah, tushamaliza. Igurere mate Eh. abagusiba minto. Eh. Kama uko na pesa ya December, itumie December. Yes. Tobogoria mataronga ya December kucha January. In short, have fun. Alafu wanaume. Nki. It's Nono okay. mwadvise bantu baseka. Sawa. Eh? Nenyore joke yete baba nteti atarasira. Sawa. Nataka kuambia watu hivi. Kuna kitu inaitwa mental health. Eh, sai nalio gocha gocha Kenya realize somebody you were in love with was also in love with somebody else. Nairobi kwa rure gose Kirinyaga. Waikire gusii kwanyorire gento kirunga culture shock. Let me talk to those who will be shocked. Okay. Your mental health is very important. Don't ever think about that maisha onache to an end because of somebody. Kabe strong. Remember you are the most important person in life. Be happy. Spend your small money that you earned so hardly. Have fun. Put family closer because they are the most important people when all the friends and all the friend enemy Friend enemies. friend enemy bachire family gotigara. So take care of your mom, take care of your siblings, take care of your close friends, and if you know somebody who is in need within your reach, Yes, please. Stretch a helping hand. But most importantly, yeah, remain sober and have plans for the next year. Happy New Year, Merry Christmas, and a prosperous 2024. 24. Bye. Bye. Yes, okay, we'll see you. Kwaheri. Kwaheri.